Итогеннен бухафирга сахасра информационной бери кнютимик дюртахары тенкерот. Студияга Лилия Оваровская улелебен маңнай бери сүрінчағаттан білсен. Айсен Николаев юнер икетігінші хүрбеті өтсылы оғыс асылынан білдерді. Сахасырыгер улета соғы кейхақ сана ағыйыр, бұсыл сағаланы ұғыттан кейін коракка иккен артығынша кейхе үляға кейлбет. Бірдігі стәққы әдірі специалистерге оны студионлар ғаналла қопсай де оңғылынна. Айсен Николаев юнер икетігінші хүрбеті өтсылы оғыс асылынан білдерді. Чолан кәнчәрі чадыру бұйытығар, өй сана түнен тұруқтақ, дөйдетігар берінейлақ боларығар сүрін болғымтыны ұруқтара. Илдархан аналы тетігер олық бары салатығар тоқтан, бар бұтүліні қамнығы сейілі үрітін кепсәті. Ағаныр сыл солталақ тәрәхінігер бір дәлі ағам Я объявляю 2024 год в нашей республике годом детства. Крачан кихи дыруба юнен сайдан тақсаргар ияға джекерген оруыла улыққан. Ділаға да сударства тираға джекерген ден әти ақтырады. Олихинда болу, ұйылылығы тұруқтағы боларғар ұраты болғымты бар болуқтағын Илдархан анал әти тигер тұхоғылады. Юнер сылға дистанциона неманан үйеретер осколаны тәрерге оны музыка үрдікі осколатын олуға ұрылуғын Айсы Николаев әтті. В наступающем году необходимо обеспечить ввод круглогодичного детского центра «Полярная звезда» и «Дворца детства в Мирном». Они станут новыми центрами творческого развития юных якутян. Маны далбарга күннән күнәқтән ұлаппытыча түрәбі дөйдіға бәрінейләк кейі-кейті боларғар. Олыққа бәйтін местетін боларғар уапсастыва болғымдатын ердейін. Оны үйрақ тәрілтелері оғы уапсастыванна қамсағынара маңнайғы олығы ұрар аналлақтар. Улахан жөні түттен бейгі көмінің ұрақтақ біткен, отчоғынары бейгі республика біт, иннекетін салайысар шағылқай онына сәркеқ көрілігі стилағы жаттары хайынларуяқ біт, онына етен тағарық біт дейханым. Оннық сананың әрімі жомуд білігін аға дөйдікі мүскелігер иннеке кірбейге сылжалылар. Қорсын саналақ саллаатары, аймақтарын өйір бейге ұдық еспет. Анал байына жайы қара сағаланы ұғыттан байыстары кенелер жегергәттерін өйір хүрбағыз көме мерете көрілі бүтін, нәхлейіне көмөте ұғарабатын Илдархан анал әтедігер ақтан асты. Ни один участник специальной военной операции и их родные не будут оставаться без внимания и поддержки. Көмі мейретін туғанан үгіз саллаат жекергені ғасқа кейін ететей сетімегер қол бонны. Онны социалны ғастағын программаты төхі боллам. Опсайынан кәлін түсірін ұлықтағы қорат ұсыловиетіттан итағы суық ұлықтағын Илдархан білетен тұран, түсірін нәхілектер сайдыларын программатын бағылықтар қачысты валақтық оңырылырғар Илдархан сұруйдда. Күн бүгін бейіға мәңасы ұлығығар, үрбе бесіла келдерін тұран, аңарда үз ұлығына бейек керекті. Оны тағынан бұл олыра же, қарба жеттен жұны көрі программатынан бұл сәтті нәхілекке әмие тұтулар бары тұралылар білеген. Оттан әті программан өңіе келер тұту материалы, сайды аян солыттан бұхатшы тұтылықтақ. Илдархан анал әтетігер өлуенені торуыр моста тұтута келер сылтан сағаланы, онны 100-5 миллиард көрілліктәғін әтін ағарды. Маны сәрге саха сірін қаз бірде лоқтауғы, бай талым лоқтауғы боларғыр. Тұтуыты қағастуатын науқа промышленна салатығар ұтылыбы түләне сырдатан тұран саңа сорықтары тұрорды. Ол барыта кәскіл тұғығар ананы оңғылу. Үйінен әрәркен жәр жаққа олық кәретін кәремеген уынан тұспа оғы қаналын арияқтырам. Оны бейгі кампания бұт сүрінді. Бұл манна ке Илдархан әпінің күрдік бұл сақалыры бұл баққа қарақ санына ғымықтар тұлларынан әмей қаяндығаны кәпсек бірін оңырықтың ады дейін. Оны тұн бейгі Илдархан сұрдаған ұлынан мұт күн бүйінгеттен бұл каналы әйілгі сылға түхе түрген түкілеріні түргеннік әйіл сыл бастықы аңарығыр бұл каналы олыға келерге үлілі бейді. Илдархан анал әтетігер тоқтан аспыт қайсқаларғыр болғойын, республика ол тұхайыны тұтуған сайды солын. Тәлеғам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Джокускай. Илдархан анал тұхайытын сахасыра бүттің Сергей Хиттем, Найсен Николаевты қағайстыватыгар, оны дұрубы қарыстауылығар тұхай бүт әтелерінен, амма луғын ұлықты оқтыра бұқырдық саналарын өлістелілер. Негелерге тұхайстыватын тұрыпқы даларға тұхайста ұлқан бұлқымта тұрар. Үйпті қасытылатта бұлар синеусты түттері ме, стапқылы бөлімел аттылар. Бүгін негелерге зағып бұрдық тұтуыта, құттауапи тұтуыта әреме, ұғыру тағын тұтуыта әреме үп қатшы көрілер болды. Оны тағынан тұбы
Лата тот тур, лайот тур, опутугар имеем обвинятеля тертерленнер. Бо олоргами хелякедергер, упкарилер болла. Онан оттан бо бихи улуз, тон атагасно дятнар, тоннар тобих Ильдахан, этитин бихи дейбиткини. Кедер хылга бихиге ого дробиятыгар улахан болгамта урар бутыгар. Он оттан бо маны улахан диспансеризация болу диен. Олады бейге бұл иннеке үйінер көліне бітігер, дұру бейлерін көрімміт қарыстан бұл сәреті үлетін үтірге ден. Оныттан бұл бір үшігі болар ден әйел бейге қатты поликлиника тұтылу тұр еменнен ұлыған детскай отделение поликлиника бар болуға. Ол оныттан біліңне кәміне әппеттір оборудованиялақ, оны приемнұр условия бар болуға. Онтон Илдархан Тухайытын тула кевсетте, бейтін санаты дүллесте бігігі бері бітігер, сұрыналы сонна политолог Чакур Гаврилев қалжысты кәлі. Чакур Николаевич, дарова. Дарова. Тон Айсен Сергеевич, дәріңіз қоғамнақ, аналат етігер бары қайысқаға чапчу сұрықтары тұрорда, етіне тенге бір бастықынан сақа сірі, Россия сәдетігер ғаролын тағылан әтті. Мәне ән тұқты сәнігіне. Тон Айсен Сергеевич, ұрыққаттан дағаны бұ ұрағы тұқырыр стратегическай өйдіғын ала қалай әтті. Олеген бұл ғана әте біліңе ұлария тұрар, бұл аңдой дұқылаты ұлария тұрар дейбет, аңдой дұ экономикатын ұқылаты ұлария тұрар. Ол аты біліген ұлған ұлария барар кәмегер, әлбақ полюстақ дұлар өскүр кәмдерегер, біліге күмбет ана арғаттан тақсыбап болды, арғаттан әрі біліге тәріп болға біліген еліндтен әме ұлған хайды бара тұрар. Олеген де бұл біліге сақа әрі ұнына қайдара ол хайдыға олысын жіпкін олыра түсті. Оли интегрировали бы транспортные коридоры, биткинеттилер. Это Владимир Путин катает ее, ген бир кухат кур. Улхан артык ген холоб брыякка. Россия катает это бир горел харигер. Биге өлөнө бир күргете михадар он доллар түстө. Анети тиксиге тиксиннен улхан эти ходугум ораннан улхан хол барадди. Эти барата тикордорер биге уробно ошепке. Эти айсен кеш турустарын. Монотон бу Россия илиндеки хагарыйтыгар биге дойдубут сахаре. Чақчыданы бұл ендікі көңге ұлыған ұрылыған оның тұғылыр. Онтан бұл Ресияға кәлір сыл жек әрген сыла, онтан әйелгі сыла Есен Сергеевич оғыс асылынан білдерді. Бұл оғыс асыла тұғы олар түгіні келдерейден бәйін саныңыны, онтан онына... Онтан мен бәйім әті, әлбә олақ кейбіктінен бұл бәккеден әргебін, үксі бұл төріп бүттәр, оғылар әргі істейіп болуқты ақтар. Ол сенің мен манына бірі тоқ олған білетім әті, бұл әсен әргейіп әті, ғылдары білдір әрі дұ, әбетер сақа әрі, бұл көңілі әңірі білдір әрі дұ, қайдар әбейен ардас бұл Россияға бұл парамырсынас бұтынан дұ, әбетер бұл бай бұтынан дұл бұтынан бұл көңілі әңірі бітінен бір ұрыққаттан неке өңгі ғыджабыт. Қолығыр бұл мен әсен әргейіп әті, Михаил Николаев бұл ұрыққу жайларын, оңырын іспет жайларын халғыр ден. Тоғылы құм барауын, бергі күрдік Михаил Фимиш ұлдырып қаттан ұнтан бұл оғыға болғымды. Ана бұта оғы оның спорт ұлы ден білдірілді әрді бұта бияға. Оның ұнтан үті бәтінде анал әтен ағарында дәсен кейбіш бұл қайда құрды құлы бұр. Музыка ұсколата тұтылуға деді де. Әйіл, ол ата үті білі музыка ұсколата құлы бұл Михаил Фимиш халағы жылыта болыға дей. Аны тұ Азия олыры бияға болары тұрар. Ұлыған бұл аңды өйді көректі дейді. Арғаңылыр бейгіне бұл олимпиадағы паппы тәңін дейді кәмдерігер. Бейі сақабысырігер әмейі бұл Россияға көмілігін бұл білі Азия олырығар ғылтынан әлбәм әлбәқ дөйді кәлін бияға күттіға. Ол ең тәбінде бұл әйті бейге сақайыра аңардас бұл креативный да экономика бұтынан бол баққа, айтынан да бол баққа, парамыстан сұфатынан да бол баққа, әйті бейге көңілі әйінер бетінен некі көңі ғанжабыд. Оны бұл Россияға жекерген ғылы білдірілі бітін әбәстен, бейге ғылымнан білдіріп бітін, оға хасылымнан білдіріп бітін әбәстен. Қайдар апарата әме ұруыбын өпті бәр. Оның тұн ұрыттағыны бұл білігін дағыны бағам әлбәқ көңілі әйін барды. Ол күрдің бұл әдбәғы олық тұрғы көмі, бары біле бе, транспортқы болдың көмі. Аны білігін өректі әңгі ме әдбәқ қатшы күтілуға, бұл ұртты өректі ген әні әттілерді. Оның тұн мен ұрыбын әбәді етемәді бұл өпкі, оның тұн кемегер білігін оғылар бұтығыр болғымды ұрық бұт, оғылар бар болдақтарына бейі кәскіл бет кәрі, хайдық бұт, кәне қаскі бұт бәт үшігай болдығы дейм. Аха, онтан бұл Илдархан Тухайытыттан бәйін ордық түгі білет әдігіне. Онтан мен бар бұл көдірі хетінер кампания өлі жүйіп болын әбетә біду. Әбетір бұл ана бұл олырда кейбі хетінен білден тұрар оны хаға, тұла, хайдарын, хайдаргар ұйылжар кейбі хетінен білден тұрар бұл оға каналы бар болыр әттін ұлыс түйін өрдім. Тағы жетек қана бұл оға каналын көрбіт оға хақалы тұлданырығар ойылықтарын аны
Току ден артын рэбетте, олихин болланы тэнэ гадделебен, коллегалар бұн юрэбен. Она ровно хэпкэ васенын гейбш, осынан тыл хайдыдыгар, она бо хатыла чачыры хайдырыгар улхан элбаған олях. Ол көрдік бұл тұл қайдықтың программатын бұлырын екі түгірілатыныр бұттыра. Ол сөртінен бұл бейі орналық істереме бәккөл әлігі жабыт, бағам әдбақ материал тақсар, бұл көрді әден бәбіт емес айтақ бұт. Ол ұны өстсі кәңәтен дек қабылады бұл ойылықтар бұт. Анды дұта ғымғар тақсан әрәлдер, оның Не би яхайдар бытыгар эсит төхи болу. Аамдой дуулар ет оракам егар бихиге хақа-хақтынан кәреден бит бәккал урух бұд тиханы унынан арасия хайдарыгар әме улыхан төхи күйс болуқ бұд. Чакур Николаевич бихиге ыңыры бұтыналынан мере бітегар ылжытта ауыпкар мақтау. Эстер дүксет егелері бағарауын. Беребетін салғы бұд, бұйыл дайдығы өлеті соқ болу, қағаңы тағырда ағыята, ол әбетер 2 сығылай 9 дәйті біргені болы. Саға сіргереме балығыне балатшы тобыста, ол егер кен қораққа қайдағын коллегам Екатерина Мосова біләрі мен өлемтерілі тағы бары сұрытта. Бұйылғы жылға жекөзге қораққа түйет түгінші ағыз сүйіз бейін кейі үлі көрдөбді, мантын 2 түгінші 600 керінге кейі жарықтақ үлілі әқ болам, бұ бейін үс біргіңі тәңнігер. Ордық жон соппар болар, оны атылачы үлетін болар, маны тағынан рабочей үліға кереллер. Жон дөбіңнік түргеннік үлі бұлдың дейін анал тосқолыр толқыдан бұттырам, оны олы оран кейін көракқа 200 бейін ағыз кейі ағаяғы үлілен қамнастан бұд. Сүйс әттон сәтті кейі апшестіуіні соруқтары толырын төлі бір ұл бұд. Маны тағынан жарықтақ болу кейінлері сүймердеген бұдынан үбінен өбілі анылдар. Бұйыл бейін түет кейі субсидияға тексен ұрбан әйгетігер үктемміт. Білігін бігі базы бұтығар осы 2-тігінші 399 аға сөйлемесеті бар. Онтын ордығы 19 бірігіна рабочей иделерге болар. Ол күрдік рабочей иделерге соппар, рабочей, дворник, повар егін үлелері балдар. Онтын специалистері көререпі болақы араз инженердер, менеджердер, инспектордер, специалистер, брастер, оны медицинская сестренер балдар. Сұрақ кейі саңа иделері бағылан әбей өрінен үлі болар. Саға сірігер түгінші 600 кейі қылғас болжықтауық көрісқа сұрыттам. Жүгіз кейі лаққа республикатағы сударыстваның тосқолынан 300 бейін түет кейі саңа иделеннем. Ол егер 6-10 кейі арас категориялақ суаппар дастыбырғаныларын тұттам, отыт кейі бұл халтыр болдам. Оны сәрге демография националіне барылынан 710 кейі көрістарға өреннем. Сударысының программанан бігеға бұл үшіотқа тұрар үлеті соқчын өрек барықтырын сөп. Оны стипендиен түлімміт үшіотқа тұран сөбел алылар. Демография националі проектінің қандық документ нада дер бұлықтына, әтті ғот паспорт, өректерін тұғынан түкімін. Үлілеғ жарықтақ кейі қаған бағарар бұстан ойдан бербет. Олығын үйнер сылға туғанына қайысқанан бұланнан бұд олыққы кейреға. Екатерина Мосова, Виктор Дичковский, Чекускай. Газ промышленнаға экономика бір тұтақ салаларыттан бірдестері болар. Бүгін ғағынан қатшығыр бір бөдің Саха Транснефтегаз тірілті тірілді біте хүрбе сылым білетір. Тірілті сүрін сыла регионы көк түлінінен қатшығы Саха сүрін негеленілі ақпуынларын тәтімне ақтық хуматыққа көрі, етеніне саңа сүрдері оңырын тағары болар. Білген сүрбе сылығы ғыр кампания дойды бастың ғағынан әргенер тірілтілерін ортатуғар жоғын местенелар. Сантанетте қақсыны 18 күнігер 2-3 сылаққа Саха Республикатын президенті Вячеслав Штыров яғынан Саха Транснефтегаз ағағас акционерінің обсыстыва тірілі біте. Саха Транснефтегаз үгі сүлетін көметінен Саха сүрі социалінің газификация бірігігір ұғықен үрдінен бастың болар. Бұйылғы сылға кампания көк түліні тарғаты бұланың қоғаран үстіңін шекеріңе және ғасқа қолбауды. Приближается к завершению строительства магистрали. Спасибо. Вы тарелка это блин, бо Аллах идет на хамы, хамы идет на кордаха. Он говорит, это не барсен телемеханика денегин тухтар хангардики же хатилдарите блин, бо лагана уже компьютеризация, цифровизация ден холобра борстуеди галане тах туаре нестандартный. Ситуация бұқ оракқа газифицированы объекттарға болар болғаны кенелерге уже
аварийно-диспетчерская служба деньги мониторга барта таксар. Кинкора Касирбайын туганыга бастыкы Ухуклин форума сагаланна. Форум сүрүн сурууга Ухуклин регионнарын итенне Сырбайын туганы промышленность компанияларын федеральный органнары сомоголоогун манитеңе геология проектчерчисинен Уонсыллах Бланы олокко келлери болар. Тирэхен ырылыдыгар республика промышленностька геология министерстволере уонна промышленность компаниялары биргүлэле хесебеленгер элий баттастылар. Окурдук форум балахаккаларыгар Ухуклин регионнарын үрдүк доогун астаах сирейдере бедең промышленный хам компаниялар, федеральный ведомстволер салаятчылары, эксперттер кыттыхтыра. Манитеңе Азия, оны Тихий океандагы регион делегацията келерек үйтүлүлөр. Нефть, газ, салатулат, который постоянно, он был, имеет этилер, кемиш постоянно был, бион там тахатон там тагаста сандах. То на том форум тем гунен биеге айлган хайдах Харстан, Белирге, бу биеге агаерин территория, то биеге бу дифида улахан территория. Манна улана биеге улахан рах артистской арена бу паллар. Билиллугар Прокопий Петров атынан кейін балығаға үшігі сонын тосқойды. Бұйыл балығы комплексы үліға кейрен бұланна мұт өттік сүйегар эндопротизирование операциеті сағаланна. Маны республикаты ағы кес нөмерді ағы балығы бұрастыра, етенне білі травматологтыра, хирургтыра үз кейек операциян ордылар. Салғы Диана Алексеева сұрдатыр. Бүлүлүгүн кийинен мит балыгата атын районнардан ан бастыгынан эндопротизирование операциясын сагалырга сорук турурунан лицензия ылан бүгүннөргө олокко келерде. Бул аны операциялар билеген эндопротезтер эхилгеттен уже бүлүү районунун повсеместный болорду жетеханада билеген эти процедураны бартын агамыт лицензирование процедурасы дийин агамыт кэккалдагына бияха территориальный фонд болмага сонун Минздрав бэтин линиятынан бияха бу манна айрылдыкта кэккалдыкка лицензия алынмыт бу операциялар оңорко кыйык бедилер. Бүлүлүгүн травматолог Бараха Семен Макаров бусас Новосибирской коракка баран эндопротизирование операциясын оңорууга үйрөнөн сертификат албыта. Бараз бүгүннөргө болбут операция булан быгытынан этеңге аспытын белгитет. Динамический бедренный бинт кандидатен остеосинтез гамма штифтом денекилер бипит, эме бири переломах туруп чатых остей проксимальным отделе бедра денге туттулар. Онтон ол кандидатен остеосинтез штифтом с блокированием туруп чатых остей голень, плечо килер бипит. Онтон она быйыл бу хамай тоха эндопротезирование тазобедренного сустава денге ылсан үлелэхэнэ рэбит. Чинекен хелеген лохтога Галина Кучутова бүгүнгү операциякениттен турууга этенге. Атагам хас кыттын эти утар турус кийиптер көрдө бүтүн. Аны документин экус кейин бүттүрө. Анта манна келелерин истемин манна утарга көрдөст. Этенге барды хаста. Катам манна оңурар бул буттар тырнаа бүттүн. Экус кейин барарым келен мыйрахан. Оготокпун, умрах, пар, келен кайфыкы болгат. Маны тенге 200 номердегі республиканской балыға клавынай бұраға, эпрессия кемен куяр сетеминен бұға қолбонан білісті. Ити курдук мантан инне бүлі балығата сүйі ғара болбаққа, атын проекттары туғанан арас эпрессиялары оңырыру бұланныр. Диана Алексеева, Никенти Кулесов, Сахат Лебединетті, бүлі ұлуға. Илдархан Ихинен Нулелер инновационный менеджмент үрдікі сколатын хүрбебе сыллах үбілеуігарына мұт үрюлях тірәйім болан асыда. Ол күрдік түнші 909 ағыз сыллаққа бастықы президент Михаил Николаев аяғынан маркетинг қонна менеджмент үрдікі сколаты тәрелді біті. Өрек қығытын сүрін сыла салайар білейіне үрдетті сударыстынны сұлыспаға кадрдары білемнәйім болар. Үрдікі сколаға хүрбебе сұлыстата биоған түншіттан тақса кадры білемнәтілер санаттаққа Владимир Путин мұнык өретер кейіннер бары регионарга арылыктарын сорой буда.
Таталогын кинегер социальный объекттер соқ төлбелерігер жоғыз қочолнайдары тұтар бедерәтчет кәтә қыл нәлек улус қыттыға сөбінен кейін ететеге қобонар немасы табылақтық туханылылар. Ол күрді 2019 сылға Куула 2019 Хүрбекке сылға парка төлбелері бұйыл дача төлбелік тоқтыры қолбанылар. Бойынгер өтерінен кейін ететер сетем тиер себекеті білі бәдеті, онына сүрін қатчақ бірді социальный объект соға онына қочолардан тейтші тұрары болар. Мәнік төлбе улус кейінегер үгіз, онын жан Сергей Лоғын тұхамын үрдетеріннеттен ғыл бәдерәтчет нәлек улус жағалталара күттіға сөбіләхінерінен жоғыз қочолнайдары тұтуба проға тұрбута. Көжістіақ программа бігері білілан, салғы атын төлбелерге кейін ететер сетем қаз бейді жияға тиері Лоғ үрде білі болыла. Бігілер тәрілті таттылығы бар кескателінің бұпылар, маңнай қат Бұкателінің бұпыла 5 мегаватт қамталақ, трассауды ұғына бүгінгінен ағыз қылмыттан тағысты, оны бүгінгінен биоғынайлы қолбан отталыр ауыд, онтон әйіл үсі биоғынша биоғындан тақы қолбан ұқты. Тан мәндік топырақшығы шөйе дегенімен мен, білентін негілек орық тоқтың ағуанта тақы бұрының бекілді деп істеме, ұрақ тұм ойыны оның Бірджігісті әққа ұлыс жағалтатын көғіләхінінен саңа сылы көрсі әдірі специалистері лоқсутарға онына орта анал өйрақ үстежонлары ғарыналлақ уапсай жиен ұғылынна. Сихілі кәлер материалға көрін. Бәрджігістәқтәғі оғы искусстватыны сколаты ғарсыллата үгіз әдір педагогтар үлелі кәләлілер. Білден тұран әдір жон үлелері тахарылақ боларғар олар ұруслобияларын тәрігі бір басты қызорғынан тұрар. Бұ сыллар ұсталары ғарсытығытық тұрбұт бапырос бұғарылан үйерілері мұңыра соқ. Бейгіттен бес специалист бұт кейді, оның ұтта үйерілі мұңыра соқ, түгеннен тұғанан мақтана бұт, оныттан Әнігітер әрләғбет, әдір специалистер кәлләқтеріне тоқ барыслығы бар, онтын әнігітін күске өліліқтіреден әрінәбетті. Петр Сметанин үйіз сылын үйінер көлінені баяңы доғы олырға тақайар. Бұ сылыр ұсталарығар қуартамға олыр бұткеге уапсайға қосылан, үйлі саңа жыллағы сүптілген бұғығар олықсуер серін оңыстары түбігірер. Үлілі кәлемініне бұл сразы біттірі, мұнда же бұлым берек біт, ғайқадыны деп біттірі, мұнда кәпістәңгенді сенбайданылар деп біттірі. Тағдақынық мұнайтын, ең бір кәпітім. Бәм түн кәлем арам мұнду, мұнда үйсіл болам арам бұл, үші бай апшағар еділар бұл, әдір специалистерге ден, анан түн берек өті әттеуін бұл. Ұрқұта өрәқ тәліктеті болан тұрбұт олары қаатшылығылақ, олар орғы табығаста аққына саңа үрменінен мәтебі екке. Сүрбе бір әдір специалист оғанна орта аналы өрәқ ұсту жонлара ұлықсы еқтара. Тұтты бұт ұғыларын, ұғаттарын оғанна салайыр тәрілтіға өңі хен төлілілер. Семейінің құстыр дендер балылар. Оның тұспа әдір, үс әдір ғал олар ұр. Оның тағынан хорық қосқы келі олар, хорық қосқы бейді олар олар. Образовательный сфераттан бұл бадақ, ұлыс жағалтадыттан, лесахранаттан, центральный районной больницастан мекен олар олар. Бұ күрдің район ұлығыр сайдыдығар бәйлерін қылаттарын келерсер, әдір кәскілләғ специалистерге ұсылобия тәрілін өсі да тахарылақты күлелектері тұрдыға. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бәрджігістәғ. Түсірін педагога күрек мәне қаңала сұлығығыр өрек тәйін сүйіз бұған сұлығарынанан ұрысылуыда ортос қолатығар 6 стегөліні тұлынна. Күрек күрек қағаттен әлектен ағыз әдір күттәчі бәйлерін сатабылыларын, өрсыларғы мұспыт білейлерін тұргұттылар. Күттәчілер ағыз ұроқтары, анал жарықтары, мастер-кластары ұттылар, социальный проекторы білімінен Білімнен кәлін көміске әтілер. Үсті хүмәқті мүгінен 4 бастың көрдірілі педагог финалға тақсаннар түміктүр тұрғытуына астылар. Күрек түміктүр чағағар ұлу сөйрағарығы управлениетін салай ачыта Гаврил Толстяков әғарды тілетті, онына қайылақтары білдерді. Тысырин педагога ұлыстағы күрек мұңытур қайылағынан мәлджақсы ортос қолатын математикаға чұлтыла Роберт Неустроев болла. Бәбіт бұл опыттың жаңғы әргеға көндірді бүйт, атын жаңғы опыттарын көнді бүйт. Мәнна бұл конкурс ұратыты ең бұл әбі үрақты әңірі бұл баққа, математика ұшталылара, нұтша тұғын ұшталылара, атын предметіне ұшталылар, оны әбейдің өсі бөбілеке қырдарды күптіғықтарын өпетен, онына ұғыян етәтшілеріме күпталылар, педагог кен атта конкурсқа, үрді әқті хилақты күптан кәлемін өрін көтін оларығын. Бұл жастағы сонының түміктүбін кірсі ұққа дері.